Yo. Әткеншек бүйін сырғанақ сылайын. Көтерілетін ағаш Клайн бен Фрай. Автобус бар. Син. Ән. Син. Ән салу. Син. Секіру. Джан. Биік. Хайк. Айдау. Рай. Жүзу. Суи. Өрмелеу. Клайн. Гитара ойнау. Плей де гитар. Секіру. Кип. Рөл тебу. Рол блейда. Ұшу. Флай. Қолмен тұру. Ду э хэндстэнд. Жүру. Волк. Жүгіру. Жүгіру. Run. Ауыр. Ауыр. Ауыр тасу. Ауыр тасу. Ауыр тасу, окей. Мобильді телефон. Мобильфон. Парта. Деск. Капот. Ой, скап. Капот. Компьютер. Компьютер. Кітап сөресі. Бук сейф. Үстел. Үстел. Тейбл. Төсек. Бәд. Таңғы ас. Брейкфаст. Аш болу. Аш болу. Аш болу деген сөз ғой. Аш болу. Ху. Хангри. Хангри. Нан. Брейд. Бал. Хангри. Сүт. Милк. Жұмыртқа. Эг. Апельсин. Оранж. Балық. Фиш. Скас. Ланч. Пицца. Пицца. Сорка. Сөп. Тауық. Чикен. Салат. Талан. Алма. Эппл. Печенье. Бисквит. Ірімшік. Чит.